Déjame compartir contigo Let me share with you sobre el sonido de la activación. about the sound of activation. El sonido The sound de la activación. of activation. Aleluya. Hallelujah. Mira lo que dice acerca del sonido de la activación. Look at what it says about the sound of activation. En Job capítulo 37, In Job 37, en el versículo 1 comienza diciendo esto. verse 1, it says this. Dice, tiemblo ante la tormenta I shake before the storm, y siento que el corazón se me sale del pecho. and I feel like my heart is coming out of my chest. Escuchen la voz de Dios. Hear the voice of God. Escuchen Hear su voz de trueno. his voice of thunder. Dios deja oír su voz God let his voice be heard de un lado a otro del cielo from one side to the other of heaven y hasta el fin del mundo. and until the end of the world. Mientras se oye su voz poderosa, While his powerful voice is heard, rayos lightning luminosos cruzan el cielo. that are bright cross the sky. Cuando Dios deja oír sus truenos, When God lets his thunder be heard, suceden cosas maravillosas wonderful things happen que no alcanzamos that we a cannot comprender. comprehend. Aleluya. Hallelujah. ¿Qué le parece si oramos? How about if we pray? Padre, gracias. Father, thank you. Gracias por cada vida. Thank you for each life, Gracias por tu palabra. for your word, Y gracias por lo que tú nos vas a ministrar. for what you're going to minister. Te pido que al salir de aquí, We ask that as we leave here, esta palabra continúa haciendo eco this word continues to en todo echo nuestro ser, in our whole being, de manera que todo nuestro ser in a way that our whole being sea transformado a través de esta palabra. is transformed through this word. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. ¿Cuántos pueden creer en eso? How many can believe that? Cuando yo oro es para que usted se ponga de acuerdo. When I pray is so you agree with me. Usted medite en la oración. You can meditate on the prayer. Amén. Amen. Usted ponga de acuerdo conmigo. You can stand in agreement with me. El sonido de la activación. The sound of activation. Quiero comenzar diciéndote esto. I want to begin saying this. Y es que esta casa And it is that this house tiene un sonido nuevo de guerra. has a new sound of war. Tiene un nuevo sonido de guerra. Has a new sound of war. Quiero que entiendas que lo que hicimos aquí este fin de I semana, want you to understand that what we did here this este weekend, festival de danza y this dance primicias, festival and first fruits, trajo consigo brought with it un sonido nuevo de guerra. a new sound of Oh, war. listen to me. Escúchame. Escúchame bien esto. Listen to this. Quiero que entiendas I want you to que la understand danza que fue aquí impartida, that the dance that was imparted here, oyó, did you hear? impartida, porque Imparted no fue un show, because it wasn't sino a fue una show. impartición. It was an impartation. Ay, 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 ay. No era para acá, It wasn't for es que here. era para allá. It was for there. Oh, come on. Quiero que entiendas I want you to que understand esa danza that this dance trajo un sonido nuevo. brought a new sound. Tú quizás Maybe en you tus oídos naturales no puedas escuchar ese sonido, and your natural ears could pero not quiero hear que the sound. entiendas que tu espíritu But understand your y spirit los espíritus que nos rodean and our spirits that surround us pueden escuchar can listen cada vez que tú y yo every time you and I no tan solo abrimos nuestros labios, not only open our mouths, sino que nos movemos but en that danza. we move and dance. Oh, come on somebody. Come on somebody. Porque no se trataba de allá para acá. Because it didn't have to do with here Era de from aquí there para allá. to here. It was from here to there. ¿Cuántos adoran a Dios por eso? How many worship the Lord? Aleluya. Hallelujah. Y Dios llegó And God came y trajo and brought un sonido nuevo. a new sound. Un sonido de activación. A sound of activation. Y tú y yo somos responsables de ese sonido ahora. And you and I are responsible of that sound now. Por eso tú tienes que entender That's why you have to understand lo que
Dios hizo este fin de semana. what God did this weekend. Los videos ya están subiendo. The videos are YouTube. uploaded in Y yo te YouTube. invito para que tú regreses y puedas ver And I invite you to continue to todo lo see que Dios hizo. everything that God Porque sé did. que mientras tú vayas repasando este fin de Because I semana, know as you review this tú vas weekend, a poder you will be able to recibir en tu espíritu receive in your spirit aquellos que quizás perdiste that you maybe missed estando presente. being present. ¿Cuántos entienden? How many understand? Amén. Amen. Y de todo lo que Dios hizo este fin de And semana, from everything that God did this yo te voy weekend, a hablar de tres cosas. I'm going to talk to you about three things. Diga conmigo tres cosas. Say with me, three things. Uno, One, dos, two, tres. three. Oye. Bienvenido a Plaza Nuevo Comienzo. Welcome to Nuevo Comienzo. Aleluya. Hallelujah. ¿Cuántos le adoran? How many worship? Número uno, te voy a hablar de la danza. Number one, I'm going to talk to you about the dance. Porque este fin de semana Because this weekend, fuimos expuestos. we were exposed. ¿Oyó? Did you hear? Expuestos Exposed a una danza to a dance que activó that a activated muchos en la atmósfera espiritual. many in the spiritual atmosphere. Cosas que no conocías. Things that you didn't Cosas know que no entendías. Things that you didn't Se te understand fueron reveladas este fin de were semana. revealed to you this weekend. Fuiste expuestos You were y al exposed, ser expuesto and being exposed, fuiste activado. you were activated. Eso es That is lo que estás cargando por dentro. What you're carrying inside. Ese es el gozo That's the que te joy tiene como danzando. that has you kind of Y dancing. parece, y va a ir allí y de repente dar la And vuelta. suddenly you turn come on, around. come on, come on. Vamos. Y te ves como que, And suddenly, like- como que te deslizas. Like you ¡Ey, ey, slide. ey! Y te ven en el trabajo. ¿Qué And te they pasa see you a at ti? work. What happened to you? Es que hay algo It's activo. because there's something active. Algo se activó. Something activated. Oh, come on, somebody. Algo se activó. Something activated. Yo veo a doña Elsa asustada ahí. Aleluya. Hallelujah. This is your son, mama. Este es tu hijo, dice mamá. Aleluya. Hallelujah. ¿Cuántos le adoran al How many Señor? worship the ¿Cuántos Lord? adoran al Rey de Reyes? How many worship the King? Por esa activación. For that Hay una activation, activación. there is an activation. Algo se activó. Something activated. ¿Cuántos pueden entender eso? How many can understand this? Esa danza That dance fue una impartición was an impartation y a una activación and an activation a diferentes tipos de danza. to different types of Escucha bien dance. esto. And listen to this. Porque es una danza de guerra. It's a war dance. Porque ya no tan solo pelearemos en intercesión Not only will we fight in intercession y en alabanza, nor in worship, sino que guerrearemos a but we will través de la war. danza. We will war through the dance. ¿Te entendió eso? Did you understand this? ¿Entendió? Did you understand? Eso fue una danza That was de a autoridad espiritual. Of spiritual authority. Muchos pudieron entender su lugar e importancia Many could probably understand the importance en el frente de batalla. in the front of the battle. Este fin de semana, This weekend, muchos pudieron entender de qué se trata esto. many could understand what this was about. Muchos pudieron entender cuál es su lugar. Many could understand what its place Muchos is pudieron entender cuál es su posición en el campo de batalla. or what its position is in the battlefield. Amén. Amen? Y esta danza fue una danza de convicción. And this dance was a dance of conviction. Porque ahora hay personas Because now que there's people tienen la seguridad, that have the la certainty, certeza that have the de surety dónde han sido posicionados of where they've been positioned en el campo de batalla. in the battlefield. Es una danza de guerra. In a dance Es of una war. danza de guerra. It's a dance of Hay war. otros que recibieron libertad. Others receive freedom Recibieron libertad para danzar to dance y para celebrar al Señor. and to celebrate the Les Lord. dije el día miércoles pasado I told you last Wednesday que hay gente que no entiende that there's people that don't de que understand nuestra danza no es tan solo para celebrar. that our dance is not simply to celebrate. Nuestra danza es es una help me out here. Es lo que revela, The dance is what es lo que reveals, muestra, what es shows, lo que enseña what teaches que hemos sido libres that en we la alabanza. have been set free in praise. Una persona que no puede danzar con libertad A person that cannot dance with no ha freedom sido totalmente libre en la alabanza. has not been totally set free in praise. Quizás tú llegaste ayer Maybe you came yesterday y la danza es nuevo para ti. and the dance is new for you.
No estoy hablando de ti. I'm not talking about No te you. aplica a ti. It doesn't Estoy apply to hablando you. aquí los que llevan ya 6 meses aquí. But the people that have been here 6 Estoy hablando a los months que llevan un año aquí. or a year here, Estoy hablando a aquellos que llevaban 2 años y parecía la estatua de la mujer de Lot. or had 2 years and they looked like the statue of Lot's wife. Todo el que ha tenido All of those that have had una experiencia con Jesucristo an experience with Jesus no puede hacer otra cosa cannot do anything más else que adorarle. but praise Him. Tiene que haber una alabanza en sus labios. There has to be a praise in their lips. Dije que tiene que haber una alabanza en There sus has labios. to be a praise on their Todo el lips. que conoce a Jesucristo, All of those that know Jesus, no tan solo como su Salvador, not only like their sino Savior, también como su Señor, but Lord, sabe y they entiende know and que tiene understand que alabarle that they have to praise en Him todo tiempo, in all times, en las buenas. in the good y en las times malas. and in the bad times. Esto es como el matrimonio, en This las is like buenas marriage y in the en las good malas. times and in the bad times. ¡Vamos! Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Esta fue una alabanza, This was a perdón, worship. una danza This was a dance de limpieza en la atmósfera. of cleansing the atmosphere. Este fin de semana, This weekend, lo que sucedió aquí what happened here limpió la atmósfera en este territorio. cleansed the atmosphere in this Los territory. danzores han entendido su lugar The dancers understood their place en medio de la adoración. in the midst of ¿Es worship. o no es? Right? ¿Es o no es? Is that not right? Los danzores han entendido The dancers que understood no se trata de verse bien, that it's not about looking good. que no se trata de hacerlo bien, That it's not about doing it Se good. trata It's de about procurar que procuring en cada mover that in every move algo suceda. something happen. Oye, Did you hear que this? algo That suceda, something happened. porque es que algo tiene que That suceder. something has to happen. Cada vez que tú abres tus labios, Every time you open your cada mouth, vez que tú te mueves every time you en move, alabanza, in worship, algo tiene que suceder. something has to happen. Algo se tiene que romper. Something has to break. Algo se tiene que caer. Something has to fall. Y esto fue una danza And this was a dance de victoria continua. of continuous victory. ¿Oyó eso? Did you hear? De victoria. Of continuous victory. Hay gente There's people que vive that lives de eventos from events evangélicos, that are Christian, cristianos, that are for believers, etcétera, etcétera, etcétera. etc. Eventos. Events. Vamos por una campaña aquí. Let's go to a revival here. Vamos por una convención acá. Let's go to a convention here. ¿Qué tal el fuego? There has to be fire. Fulano de tal va a predicar. He's gonna preach. Ooh, ¡Ay, es que! that's where we have to go. Right? Wow, you already got my thing. Correcto. Oh, she's so connected already. That's Ya está dangerous. conectada. That's dangerous. Entonces, todo es un evento. So everything's an event. Mira, tú estabas en este evento. You were in this event. Oye, And listen, listen. esto This es is un estilo de vida. a lifestyle. Adoración Worship, es un estilo de vida. it's a lifestyle. No es un evento. It's not an event. No es un evento. It is not an event. Tu victoria Your victory no es un evento. is not an Es event. un estilo de vida. It's a lifestyle. Y no se trata de que cuando te pregunten diga, oh, es victoria. And it's not about I'm in Estoy en victory. victoria. I'm in victory. No. Se trata de que se vea que está en It's victoria. about that. You see the change. Se trata It's about de que como creyente how, as a tú believer, entiendas tu posición. you understand your Tú position. entiendas You de understand que tú has sido llamado that you've been para called vivir de cierta manera. to live in a certain way. A mí me gustó. I liked. A mí me gustó algo que dijo papá hace unos meses atrás. I like something that Dad said a Y couple es of months que, y es ago. que nosotros tenemos a veces la idea Is that we have the idea sometimes y decimos, and we say, yo
decía eso hasta hace una semana atrás. I said until a few weeks ago, Somos una iglesia multicultural. we are a multicultural Y church. tú sabes cuál es el problema con eso. And you know what the problem with that is? Que cuando decimos somos una iglesia multicultural, When we say we're a multicultural estamos church, diciendo we're de saying que yo como puertorriqueño, that I eat Puerto Rican, traigo mi cultura I bring my y mi culture arroz con gandules. and my arroz con Pa' este gandules asunto. for this matter. Y viene Débora. And then Deborah comes. I don't even know what you are. Tú eres americana y guatemalteca. You're a mix. No, that's kidding. Broma. Viene Débora And Deborah comes con su cultura, With- la cultura de sus padres. with her parents' Que es de culture Guatemala. from Y Guatemala. viene y dijo, And then she comes and, espérate. hold up, Yo traigo mis tortillas aquí. I bring my tortillas here. Yeah, right. That's fine, yeah, that's fine. What else? Yeah, that's fine. What did you got? What did you got? Try Come on. some beans. Sure. That's what we Beans? say. Pero- Tamales también. Eso está mejor. Plátano frito con crema. Nadie le dé hambre, por favor. Nobody get hungry. Y entonces And then decimos una iglesia we multicultural. see a multicultural church. Aquel trajo su puertorriqueñidad. He brought his Puerto Ricanese. Eso es un disparate. I think so, I don't know. Y ella trajo su cultura. And she brought De her Guatemala. culture from Guatemala. Y entonces se manifiestan dos culturas. And then two cultures manifest. Entonces viene y trajo aquel su cultura americana. And then that one comes and brings our Cuando viene a ver, American lo que culture. tiene es un sancocho que no sabe, And what you have is, it's sabe just, a todo y no sabe a nada. it's a mixture of everything and doesn't taste like anything. Aprendí de mi padre espiritual And I learned from my spiritual father que esto es una iglesia that this is a con church cultura de reino, with the culture of the kingdom, pero diversa. but diverse. Porque a veces Because sometimes nosotros decimos, pues we sí, say, sí, pues decimos, iglesia multicultural y somos Multicultural diversos también. church. No, es que hay que entender algo. we have to understand Es que something. yo no puedo traer mi cultura y mezclarla con esto. I can't bring my culture and mix it with this. Porque quizá lo que me enseñó mi tatara, You know what my great showed me? no está bien. It's not good. ¿Te has puesto a pensar en eso? ¿Te has puesto a pensar que quizás, no Have you thought, sé, pero quizás maybe, el día, vamos a decir así, no sé, el día del santo quizás como que no es muy de Dios. maybe the day of the saint is not like of God. ¿Qué más? Quizás, no sé, sí, el día de los muertos como que, The day of the no dead sé, como que no es bíblico. is not biblical. Eso lo practicaban nuestros padres. Our parents practice that. Exacto, fiestas de cruz y todo eso revoluce. All kinds of things. Pero no es. No es. It's not. No es. It's not. No es. It's not. No es. It's No not. es lo que está escrito. It's not what's written. Por ende, And therefore, mi cultura my culture tiene que estar has to be filtrada por filtered lo que está escrito. by what's written. No es lo que yo crea. It's not what I No es believe lo que me enseñó fulano mengano. or such and so person lo que showed está me. escrito. It's what's written. ¿Cuántos le adoran al Señor? How many worship the Lord? Así que ya usted sabe, somos diversos So we're diverse con cultura de reino. with kingdom culture. Amén. Amen. Amén. Amen. Eso fue lo primero que te quería hablar. That was the first thing I wanted to tell you. Segundo, Second, te quiero hablar de algo que ya hemos venido hablando, I want to talk to you about something we've been talking. pero que mamá vino vino y volvió a confirmar y requete confirmar y afirmar. And mom came to confirm and affirm it. Porque hay gente There's people que entendió, that otros understood. quizás todavía tengan que entender Maybe others haven't que understood. tenemos que para poder movernos en el poder sobrenatural de Dios, So we move in the supernatural power of tenemos que God. movernos de la unción a la gloria. We have to move from anointing to glory. Amén. Amen. Este fin de semana Dios confirmó una vez más This weekend God confirmed again acerca de su gloria. about his glory. Amén. Amen. Yo tengo la certeza I have the de certainty que hay hijos en esta casa that there's children in de this que se house están moviendo en gloria. that are moving in glory. Pero también sé que no todos. But I know that not all. También sé I know que hay muchos that there are many que han tratado con dificultad de entrar that have tried with difficulty to enter y moverse en la gloria, and move in the glory, pero han tenido dificultad but they've had difficulty para hacerlo to do it porque han tratado because they've de tried usar to use la llave de la unción the key of the anointing para entrar. to enter.
La unción The anointing es un regalo is a gift que no es para ti, that is not for you. es para ministrarlo a otros. It's to minister it to somebody else. La unción te va a abrir ciertas puertas. Anointing will open certain doors. No tengo tiempo para entrar en eso. I don't have time to enter Pero it, te va a abrir ciertas but it puertas. will open doors. Ahora, Now, la llave para tú poder entrar the key for you to y enter moverte en la gloria and move in the glory son tres cosas. are three things: Fe, faith, obediencia obedience, y honra. and honor. Fe Faith no es unción. is not anointing. Unción puede tener cualquiera. Anybody could have anointing. Cualquier desobediente. Any disobedient. Pero es fe. But it's faith. Creer Believing sin haber visto. without having seen. Tener la convicción Having the tener la conviction. certeza Having the de certainty aquello que no hemos visto. of that which we've not seen. Pero tenemos la convicción. But we have the conviction. Déjame entrar un poquito al domingo. Let me go a little into Sunday. Tenemos la convicción We have the conviction de que lo que hemos escuchado that what we've heard es lo que nos va a mover. is what will move us. Veamos lo que veamos. No matter what we see, Nada nos va a mover. nothing will move us. Sino que seguiremos We caminando will keep walking por la palabra que hemos escuchado. for the word that we have heard. Y tenemos esa convicción. And we have that conviction. Eso es fe. That's faith. Y nos movemos en obediencia. And we move in Porque obedience tenemos la convicción. because we have conviction. Y entendemos And we y nos understand movemos en honra. and we move in honor. Porque si no hay honra, Because if there's no honor, no hay gloria. there is no glory. Porque Dios se mueve en gloria. Because God moves in Listen, glory. tú no puedes entrar You can't enter a una atmósfera to an atmosphere donde hay honra sin honra. where there is honor without honor. Porque tú no estás validado para esa atmósfera. Because you're not validated for that atmosphere. Tú no tienes licencia You para don't- entrar en esa You atmósfera. don't have a license to enter that atmosphere. Tú no tienes permiso para entrar en You esa don't atmósfera. have permission to Por lo enter that tanto, atmosphere. Therefore, Tienes que caminar en fe. you have to walk in Tienes que faith caminar en obediencia. walk in obedience, y tienes que caminar and walk en honra. in honor. Por eso yo tengo la certeza, he visto That's why I have the de certainty que hay hijos en esta casa que se están moviendo en gloria. that there's children in this house that are moving Pero in también glory, he visto otros que con dificultad han tratado y no han podido. but others with difficulty have tried and can't Porque lo han tratado de hacer con la unción. because they've tried to do it with the anointing. La unción The no anointing te va a llevar. will not take Te you. puede acercar a la gloria, It can near you to the glory, pero simplemente con unción but simply with no anointing, vas a entrar a la you will gloria not del Señor. enter the glory of the ¿Cuántos Lord. pueden adorarle? How many can worship? Y número 3, And number 3, diga conmigo, gracias Dios. say with me, thank you, Lord. Gracias Señor porque estamos en la 3, dígale. Thank you, Lord. Díselo, después te arrepientes en tu casa. Say, then you repent at home. Díselo. Say, Gracias Dios, thank you, Lord. que esto como que pica ya. Because this is already hurting, Lord. Lo tercero que te quiero hablar es sobre la promoción y el avance. The third thing I want to talk to you is about the promotion and advancement. Promoción y avance. Promotion and advancement. Si tú no entiendes todo lo que estamos hablando aquí hoy, If you don't understand what we're talking about, yo te sugiero que vayas al canal de YouTube I suggest that you go to the YouTube y ahí tú channel puedas regresar a los videos de este fin de and you semana can return to the weekend, to the videos of this weekend, para que tú puedas so you can recibir esto. receive this. Escucha bien esto. And listen to this. Lo que ocurrió el domingo What happened Sunday es lo que el Señor ha venido resonando en mi corazón por largos meses. is what the Lord has been resounding in me for many months. ¿Se acuerdan? You remember Que algo venía resonando. that something was sounding. Porque no tan solo fue una promoción espiritual, Because not only was a spiritual sino promotion, fue un avance but an en el advancement mundo natural. in the natural world.
Quiero repetir esto. Let me repeat this. Porque no tan solo fue una promoción espiritual, Not only was it a spiritual sino promotion, avance en lo natural. but a natural advancement. Y quiero decirte en esta noche And I want to tell you que te tonight prepares to para prepare ser estremecido to be shaken por la gloria de Dios, by the glory of God que irá that will incrementando increase en esta casa. in this house. Prepárate Prepare porque tu lugar because your place será estremecido. will be shaken. El lugar donde estás posicionado hoy The place where you're positioned será today estremecido. will be shaken. Prepárate Prepare porque tu carácter because your será character estremecido will be shaken para poder ser to moldeado, be able to be molded, para poder ser probado. to be tried. Bájame el piano. Prepárate Prepare porque tu obediencia a la voz de Dios because your obedience to the voice of the será Lord recompensada will en be público. rewarded publicly. ¿Es o no es? Is that not right? ¿Es o no es? Is that not right? ¿Sabe cómo yo sé You know que how hay I gente know moviéndose en gloria? that there's people moving in glory? Porque hay gente aquí Because there's people here que se ha movido en fe that have moved in faith y Dios les ha recompensado en público. and God has rewarded in public. Esta pareja que está aquí, This couple here, yo les dije a ellos, I told them, ustedes son parte de este you're ministerio, part of this ministry. vénganse para acá. Come here. Es verdad que se tardaron unos añitos, They delayed a few years, pero llegaron. but they came. Dejaron una casa allá que ellos construyeron They left the house they built conforme a su gusto. according to how they wanted it. No llevan ni un año y medio They've not only been here a y year Dios and le a half, acaba de dar una casa que es el doble de la que tenía. and God gave them a house that's the double of what they had. Ahora yo estoy orando, Now I am praying, no por un carro para mí, not for a sino car un for carro me, para él. but for a car for Porque lo him. quiero ver en una trocota bien Because I want to see enganchado. him in a truck. De estas que roncan donde quiera que van. And those that shout and roar. ¿Sabes por qué? ¿Sabes por qué? Do you know why? Porque espiritualmente han sido Because obedientes. spiritually they've been obedient. Y esos son recompensas en público. And those are public rewards. En público. Rewards in public. Fueron obedientes They were obedient y Dios los obedeció. and God has blessed them. Ustedes pueden adorar a Dios. How many can praise the Lord? Y tengo que hablar de eso porque es que eso hay que testificarlo. And I have to talk about that Ellos because you no have van a to decir nada, pero yo se lo voy a testify. decir. They weren't going to tell you, but I was going to tell you. Y él no va a hacer roncar la troca, la voy a hacer roncar yo allá afuera. And I'm going to make that truck Porque yo soy roar. así, yo sí lo sigo, I'm se like acabó. Yo sí lo sigo. A toda hora del How Señor. many worship the Lord? Saben que a mí me gusta celebrar. I like to Me celebrate. gusta celebrar a mi Dios. I like to celebrate my God. Y yo entiendo que todo lo que tenemos, And I understand everything we have. vida, Health, life, energías, energies, salud espiritual, spiritual health, todo lo material, and everything material. todo proviene de Él. Comes from Him. ¿Y sabe qué? And you know Es what? para la gloria de It's Él. for the glory of Him. Dándole adora. Amen. Ahora, Now, comenzamos diciendo we began saying que temblamos ante la tormenta. that we shake before the storm. Y hablamos de cómo Job And how Job sentía que su corazón le salía del pecho. felt like his heart was going to come out of his chest. Y cómo él dice, escuchen la voz de Dios. And now he said, listen to the voice Escuchen of su voz de God. trueno. Hear His voice of thunder. Porque Dios deja oír su voz de un lado del cielo al otro. Because God lets His voice be heard from one side of heaven to Y another. mientras se oye su voz poderosa, And while His powerful voice is heard, dice que se ven las luces en los cielos. you can see the lights in the heaven. Y dice que cuando Dios And when God deja oír sus truenos, lets His thunder be heard, suceden cosas poderosas, powerful things happen. maravillosas, Marvelous things que tú y yo no that entendemos. you and I don't understand. Escucha bien esto, Listen, porque estoy hablando del sonido de la activación. because I'm talking about the sound of activation.
Los que han entendido esto, Those that have understood this, aquellos que son verdaderos, those that are true, se conocen are known porque no se espantan because they don't get con la scared voz de trueno. with the voice of No se thunder. espantan They don't scare cuando Dios llega when God y comes truena sobre ellos. and thunders over them. No se espantan They don't get scared cuando llega el león when the lion y comes ruge sobre and su he territorio. roars over their territory. Date cuenta, And notice que antes de que se escuche el trueno, that before the thunder is se heard, van a ver relámpagos. you're gonna see the lightning. Ah, come on somebody. Hallelujah. Yo sé, I know, y tú tienes que entender and you have to que understand Dios te ha estado mostrando. that God has been showing you. ¿Oyó? Dios te está mostrando God is showing you y te seguirá and mostrando will keep showing you en dónde es que se va a manifestar. where it will manifest. En donde truena, Where it will thunder. en donde está el relámpago, Where the lightning is. en donde ha rugido el león. Where the lion roars. Ahí es que se va a manifestar. That's where he will manifest. Por eso es que That is tú y why yo that you and I no vamos a ser bendecidos en todos lados, will not be blessed everywhere, sino en donde Él indique. only where he indicates. Por eso aquí That is why here hablamos de posición. we talk about Por eso position. es que aquí That is why here hablamos de lugar. we talk about place. Dame relámpagos ahí, dame relámpago. Give me Dame thunder, relámpago. lightning. Con las luces. Dame relámpago. Porque primero se ven los relámpagos Because first you see the y lightning, luego se escucha el trueno. and then you hear the thunder. Pero fíjate esto, fíjate esto. But look at this. Oh, oh. Fíjate esto. Look at this. ¿Sabe qué sabe? Oh, oh. Fíjate de algo. And look at this. Fíjate de algo. Look at this. Que primero se vio el relámpago That first you see the y lightning, en donde se vio el relámpago, and where you saw the lightning, allí fue que cayó el trueno. that's where the thunder struck. Oye, oye. Listen, listen. Y antes de que tus oídos naturales And escuchen, before your natural ears ya hear, tocó tierra. it already touched the ground. Quiero que entiendas I want you to que understand quizás tú no has escuchado, that maybe you've not pero heard, ya cayó. but it's already Ya fallen. sucedió. It's already Ya se happened. manifestó. It's already Y manifested. Dios te lo venía mostrando. And God was Por eso es telling que you. veían las luces. That's why you saw the Oye, lights. Listen. y los que los que corrieron And those that ran no entendieron. did not understand. No entendieron Did not understand. porque no entienden tiempos y They don't sazones. understand times and Eh, seasons. Pero el que entiende tiempos y But sazones, he that understands times and seasons, aunque vea el relámpago, even though they see the lightning, they stand still. se queda quieto. They stand No still. corre, They stand no still. corre, They don't run. no se agita, They don't no se agitate. desespera, They don't get se desperate. queda quieto. They stand still. Aleluya. Hallelujah. Oye, Listen, el problema the problem no son las señales, is not the signs, el problema son aquellos que se esconden. but those that hide. Llevo tiempo I've been saying escuchando lo mismo. or hearing the Oye, same pero es que thing. cada vez que ves un relámpago sales corriendo. Every time you see a lightning, you lead running. Ay, Señor amado. Cada vez que un relámpago And there's a lightning, te asusta y sales corriendo. and you leave running. Por eso es que no has visto. That's why you haven't seen. Por eso es que no has visto. That's why you haven't Es seen. que no es que Dios no se haya manifestado. Because it's not that God hasn't Es que sabes manifested. qué, You know what? quizás era para ti, Maybe it was for you, pero se manifestó para otro but it manifested for somebody else que creyó. that believed. Por eso That's why vengo a decirle a todo aquel
I come to tell all those que no había creído ni había entendido that had not believed or que understood salga de su cueva. to come out of their caves Sal fuera. and come out. Sal fuera. Come out. Sal fuera. Come out. Para que puedas ver So you can see y puedas recibir la lluvia and you can receive the rain que fue anunciada that was announced por relámpagos, by lightnings, por truenos. by thunders. Sal fuera. Come out. Oh, amado mío, Oh, my beloved. está lloviendo It is y raining. está lloviendo para ti. And it's raining for you. Está lloviendo para ti. It's raining for you. La lluvia, The rain, relámpago the y lightning, trueno and the thunder son malos are bad para los que son de papel. for those that are made of paper. Para aquellos For those que son enfermizos, that are limping or sick, espiritualmente hablando. spiritually speaking. Ay, que no me caigan las gotas porque es que I me don't da want catarro. I don't want the raindrops to fall on me because I get Oye, sick. oye, tú no, porque es que mira esto. And look at Coma, this. coma, coma. Mira esto. Look at this. Mira esto. Look at this. ¿Tú no te acuerdas cuando tú eras muchacha? You don't remember when you were younger? Tú no cogías por el agua. Did you not run in the water? ¿Tú no te acuerdas cuando es más, yo me montaba en la bicicleta I would get on my bike y me encantaba coger la cuneta llena de agua and I like to get in the puddle of water. y la camisa era para botar después de. And then the shirt, I had to throw it away afterwards. Ahí está mamá. Mi mamá está ahí. Por eso es que hay que ser como niño. ¿Por qué? You have to be Porque like a child. decimos, Because we say, ellos salen para afuera. they go out, Los niños salen para afuera. the kids go Porque es out. que no saben ni conocen peligro. Because they don't know danger. No, Es que creen is that believe en el Dios que tú les has hablado. in the God you've talked to them about. Y ellos creen And they believe que el Dios que tú le sirves that the God you serve les va a proteger. will protect them. Estoy predicando. Aleluya. Hallelujah. Mira, es hora de que salgas para afuera And it's time to come out y recibas esa lluvia and receive that rain que ha sido anunciada. that has been announced. Tengo un anuncio I have an announcement. y los de la casa saben, And those of the house los know que llevan aquí ya tiempo saben that have been here a long time know que nosotros aquí anunciamos las temporadas antes de que lleguen. that we announce the seasons before they begin. Vengo a decirte hoy I come to tell you today que la primavera that spring llegó el domingo. came Sunday. Llegó un tiempo nuevo. A new time has come. Llegó un tiempo donde los ríos comienzan a fluir. A time where the rivers begin to flow. Los ríos de Dios comienzan a fluir. The rivers of God begin to Llegó flow. el tiempo The time has come donde por causa de ese río where because of that los river, frutos serán the manifestados. fruits will be manifested. Ay, mira, te estoy profetizando hoy. I'm Llegó el prophesying. tiempo The time has come donde where todo everything el que esté alrededor del río that is around the river florecerá, will bloom. florecerá, Will bloom. disfrutará de frutos. Will enjoy the fruit. Vengo a decirte I hoy, come to tell you today. llegó tu tiempo, Time has come. llegó tu tiempo, Your time has come. llegó tu tiempo Your de florecer, time has come of llegó tu blooming. tiempo de Your florecer, time of blooming llegó has tu come. tiempo de Your florecer. time of blooming has ¿Me come. permites decirte algo? Let me tell you ¿Me something. permites decirte algo? Do you allow me to tell you something? Has estado esperando You've been waiting por este tiempo for this time para florecer. to bloom. Has estado esperando por muchas cosas You've been waiting for many que no has visto. things that you've not seen. Te digo algo, Can I tell you something? has
vas a comenzar a ver. You will begin to see it. Las vas a comenzar a ver. You will begin to see it. Vas a ver como todo lo que tú has sembrado va a comenzar a You will see florecer. how everything that you've sown will bloom. Todo lo que tú has sembrado, porque tú has sembrado, Because you've sown. y Dios And God no se ha olvidado de eso. has not forgotten that. Es que estaba esperando He was waiting que tú te posicionaras, that you would position yourself. que tu corazón estuviese donde tiene que That your estar. heart would be where it needs Y to hoy tu be. corazón está donde tiene que And estar. today your heart is where it needs to be. Vas a ver, You're going to see. vas a ver cómo vas a florecer. You're going to see how you're going to Vas a bloom. recibir fruto. You will receive Vas a fruit. ver cómo van a llegar a ti. You will see how it will Dios te va come a to you. sorprender y comienza mañana temprano. God will surprise you tomorrow morning. Come on, hon. Help me out here. Él habita en medio de la alabanza. He inhabits your praise. Él habita en medio de la He alabanza. inhabits your praise. Yes. Abre las puertas del cielo, haz llover, haz llover. Abre las puertas del cielo, haz llover, haz llover. Abre las puertas del cielo. Bienvenido a casa. Welcome home. Dios ha sido tan y tan bueno. God has been so good. Dios ha sido tan y tan bueno. God has been so good. Aleluya. Hallelujah. Las puertas del cielo, haz llover. Gracias, papá. Thank you, Father. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias por tu amor. Thank you for your love. Gracias por tu misericordia. Thank you for your mercy. Señor, gracias porque sin ti nada podemos hacer. Thank you because without you we're nothing. Señor, gracias por la lluvia. Thank you for the rain. Gracias, Señor, porque tú estás con nosotros en medio de la Thank you because tormenta. you're with us in the storm. Porque eres tú Because it's you el que está tronando. that is thundering. Es tu estruendo It's your thunder el que está sobre nosotros. that is upon us, Anunciando lluvia. announcing the rain, Anunciando bendición. announcing the blessing. Haz llover, haz llover. Abre las puertas Gracias, del Señor. cielo, Gracias, Señor. haz Gracias, Señor. Gracias, papá. Gracias, Cristo. Gracias, Cordero. Abre las puertas Gracias, Señor. del cielo. Te adoramos, Jesús. Adoramos tu dulce nombre. We worship you. Adoramos tu dulce nombre. We worship you. Adoramos tu dulce nombre. We worship. Adoramos tu dulce nombre. We worship. Oh, te adoramos. Escucha bien. Listen well. No temas a los relámpagos, Don't be afraid of the thunder mucho menos al trueno. or the lightning. Él ha prometido protegerte. He has promised to protect Él you. ha prometido cuidar de He ti. has promised to take care of you. Él ha prometido He has promised cubrirte con su to gracia. cover you with His grace. Va a llover sobre ti. It's going to rain upon you. Va a llover.
It will rain. Él dijo que estaría con nosotros He hasta el said fin de los He will días. be with us until the end of time. Y así lo ha hecho hasta And ahora. He's done it until now. ¿Es that right? ¿Es correcto? Lo dije el miércoles y lo vuelvo a decir. I said it Wednesday and I'm going to say it again. Prepárate para un fluir. Prepare for a flow. Ya hay gente que lo está experimentando. There's people already experiencing it. Otros Others van a comenzar a experimentar. will begin to experience it Porque van a comenzar a fluir. because they will begin to flow. Escucha bien esto. And listen to this. Tú no tienes que moverte y buscar el río. You don't have to move and find the Porque river el río va a ser cauce donde ti. because the river will begin with you. Tú estás bajando fresquecito. This is fresh. Quieto. Still. Quieto. Still. No temas. Do not be afraid. No desmayes. Do not dismay. Confía. Trust. Dios nos ha movido. God has moved us, Nos ha entregado armas. has given us weapons, Nuevas armas de guerra. new weapons of war, Un nuevo sonido. a new sound, Un nuevo sonido. a new sound. Este fin de semana This weekend, Dios trae un sonido de activación. God brought a sound of activation. Por eso es que vino a activar una danza de guerra. That's why it activated a dance of Por eso es war. que vino a moverte de unción a That's why it gloria. moved you from anointing to Por glory. eso That is es why que vino a promocionar. it came to promote. Vino a promocionar. It came to promote. It Vino a came avanzarte. to advance you. Avanzarte. Advance you. Avance. Advance. ¿Cuántos lo creen How many conmigo? believe it with me? Aleluya. Hallelujah. Entonces nos podemos ir para casa ya. We'll go house. Vamos a orar. Let's pray. Padre, Father, gracias por cada vida. thank you for each life. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Señor, porque tu poder se perfecciona en nuestras Because debilidades. your power perfects in our weakness. Gracias, Señor, porque podemos confiar en Thank ti. you because we can trust in you. Gracias, Señor, porque tú eres fiel. Thank you because you're faithful. Gracias, Señor, porque tu amor nos ha alcanzado. Thank you because your love has Y tu reached gracia y us. tu misericordia son con nosotros. And your grace and mercy En are el with nombre de us. Jesús. In the name of Jesus. Señor, somos activados. We are activated. Somos activados. We're activated. Recibimos la We activación. receive activation. Recibimos el avance. We receive Recibimos la advancement. promoción. We receive Para la gloria de promotion. tu For the nombre. glory of your name. Para la gloria de tu For the nombre. glory of your En el name. nombre de In Jesús. the name of Jesus. Llévanos con bien a nuestros hogares. Take us safely home. Para la gloria de tu For nombre. the glory of your name. Gracias, papá. Thank you, Father. ¿Cuántos pueden decir amén? How many can say amen? Les amo. I